Аэропорт. Дьокуускайга аэропорт тутуута 1931 сылтан саҕаламмыт. 10 сыл буолан баран аэровокзал үлэҕэ киирбит. Дьокуускай аэропорда тыйыс тымныыга көтүтэр, тургутар полигоннаах. Аан дойдуга соҕотох аэропорт. Авиацияҕа саҥа техника тымныыны тулуйар тургутуулара манна ыытыллаллар. Олох сайдан истэҕин аайы саҥа сөмөлүөттэр кэлэн испиттэр. 1995 сылга международнай кылаастаах аэропорт буолар. 2007 сыллаахха дьону таһар улахан Боинг сөмөлүөттэр кэлбиттэр. Билигин, сайдыы баран, аэропорт уонна вокзал саҥардыллан аныгы оҥоһуулаахтар. 2013 сылтан саҕалаан хаста да «Лучший аэропорт стран СНГ» буолбута. Аэровокзалга авиация музейа үлэлиир. Аэропорт 2019 сылтан Платон Алексеевич Ойуунскай аатын сүгэр.